Chopha alamthe ke lapu helo. Nelitum ladak Serdihun Aklam along Joint Executive Meeting isi dolo. Chu kedamtang Aron Barim pu laso amei along kedun ahut kopima kosonma itum mane keklemdun kedamdun pen kopisi itum abang aphan mane ale kedo ma kave ma lahei aphuthak alam kachingvai. Amat laso kachingvai along abang alam lapu helo. Nelitum ke dak ke Honghari Amei pu pensi nelitum ke kapathepon Karbi Honghari Amei. Amat Karbi Honghari pu alam abang ke hala dak ethe ta ningje ponpedet. Sita laso dun pak alamthe abang aphrang pen ta alam ke nangklangkle he, mane Honghari pu nangpuponji pu abang ke. Sitame alam abang ke chuning ta Chief Minister kevang ahut sitame Chief Minister vang ahut ta batai krephli hala dak Honghari helo Karbi atum adhorom ke pusi nangputekang. Amat laso adim ateng jibon pu amat non abang ke parle phaklo, amatsi asong asong atum ta hanghe. Karbi hala kene Honghari Amei aphan ta hanghe, ha Hemphu Mukrang Dorbar aphan ta hanghe, ha KKCA aphan ta hanghe, lasonsi hanghe-etlo. Amat amethang atumsi a-committee chebonai ma alangtumsi keklem kedam pherthek do-elo. Amat jat sitame dun anang pu amatsi nelitum dun paklo. Sitame alam do abang lapulo. Karbi Honghari Amei along abang ke Honghari pu aphan abang halatum abang pine nangkipu ason belek chet do. Halatum abang ke Honghari pu ke parok alam pusi kipu. Sita nelitum kachinidam alam abang ke Karbi atum ke Honghari pu kachipu ke non le kachipu ong kali. Hap pirthe nangplang pen Karbi atum nangplangcheng ahut pensi Karbi ke itum ke adhorom ke Honghari helo pusi kipu. Halaso ahut ke Kurja ta avelo, Desuli ta avelo, Bengali ta avelo, ha jata jati ta avelo, halaso ke, halaso alam ateng pen, Ohomia ta avelo, halaso alam ateng pensi, mane non ke, kahisap damji pulote, lapu abang ke chokche. Lasi nelitum ke Karbi Honghari helo, Honghari lo nelitum adhorom ke, la dhorom ateng pensi, nelitum ke dothipji, lasi ephrang sitame, jongsi laso adim along abang. Pine, nelitum aphan abang, la Honghari pu adim along pen abang, nanghangponji a-system ave pulote nelitum ta dun ta dundelo, ephrang ke, mun ke dundelo. Lasi nelitum ladak, la non kachingvai chingsai along lasonsi cheparailo. La kardom, nelitum asong amen abang ke Karbi Ser Hongthom Amei pu. Nelitum ke bisar kidar ki-ot atumlo. Nelitum ke ha iphu Rengbonghom adin, akai adin ahut pensi nelitum ke bisar kidar cheron chebak vangbomlo. Sita laso adhorom ke Honghari pusi nelitum arjudun longbom, ha phusar phisar phuthongkep phithongkep penta, so adhorom ke Honghari. Habe do, pinpo do, rong asar do, chojun choku, bisar kidar, cheron chebak kedo ke, lake Karbi angbong ke Karbi adhorom ke Honghari pusi do. Sita anisi kedamtang ason abang ke nelitum long, la Karbi Ser Hongthom aphan ta nanghangponpe. Lapen ke kedo adim anta nelitum aphan lason kekan kelun adim alongsi nelitum aphan nangkapapangni. Lason nelitum aphan man peng nangpiponpedet. Mate nelitum Aron Barim putame sita adhorom ke Honghari pu ningjeponpedet apot nelitum ning dopiklo. Nelitum Rongkhang angkangpi ma Karbi Anglong, Karbi angkangpi ke itum a-Karbi Recho do. Alangliphan sita ethe bak halaso state masi halaso adim along paningje long asonte nelitum ining sampiji apotlo. Sita alangliphan ta paningjepon longledet apotsi nelitum ninghon duk dukpik an. Alo. Pherangke bitung atum aphan kachoro kardom pajir-iklo, kardom. Lasi pini pi apotsi nanglitum aphan chophapon nangkok ma lamthe ke mo hejong sami nanglitum pen sami pachiniponlo. Lasi nelitum Karbi Honghari so-arlo amei pen ta kaningjedun kangtung alamthe ke lapu helo. Kang Jangmipo achiklo niphai 18, ningkan 2025. Labangso arni ingdeng hini Aron Barim Chingrum Amei kapadopon along itum ning kangsam ta do, lapen ning samsechet ta do. Laso ajoine si nanglitum aphan chophaponlo. Ning kangsam abangke lahelo, ilitum haladak mane karkli kephejo labang ilitum chetonlo. Lapen aron ajutang, jutang jubat, tindeng sumpot, lapen te ilitum ladak elam iki, lun lam temo, lahai kadokave abangke ilitum chetonlo, labangke ning aronglo. Lapen la council kachari mate non dobom BJP a-party, Team Karbi Anglong pen chenglok, Lapente hala non dobom ilitum parpik akehai Doctor Tuliram Ronghang alanglitum pensi ilitum aphan hadak nangpachingrum avarsai kenangpilo. Labang ke ning karonglo lapen varsai nangpi pen ilitum kadokave atok ano lapente nijang nihang Karbi Anglong adang atum setame ilitum dak chetongdunlo. Alangli kadokave atum setame, alanglitum setame mane lason idhorom kachinghon ajoine si alanglitum chuche junje pen setame alanglitum ajo pen setame kedam pen hadak kachingrum dam setame dolo. Labang ke ilitum alanglitum aphan chorori un-e, kehai Doctor Tuliram Ronghang aphan setame lapuson mane nangkapachingrum thek apot labang ke chorolo. Voiphit setame isi abang ke ilitum ning kangsamse chet labang ke lalo. Ilitum hadak Karbi Anglong arecho pulote ilitum recho pulote alangliphan kehai manthe parpik Longsing Ronghang lahelo ilitum Karbi recho pulote Karbi adangpi along, Karbi Anglong adangpi along ke alangli helo recho pulote alangliphan lam mithe ke paningje vek longnangji apotlo. Setame alangliphan lam kethanpon apor pipe. Laso abang ke ilitum ningduklo. Karcho ta, karcho abang dolo setame lam kepathanponji aphan apor pipedet abang ke ningduklo. Lasi kevangji apor along abang ke ilitum Karbi recho pulote itum emethang adim jongsi ilitum hala alangliphan aman apeng piponpe pulote alangli ilitum recho kebi ba recho ke-e pen alangliphan kopisi ilitum ale dopo lalo. Isi abang ke lapente dak lam ningjepon akehai MLA Dorsing Ronghang akehai setame lam ningjeponlo. Lapen adunthu ilitum Doctor Tuliram Ronghang alangli setame lam ningjeponlo. Setame lapen kejutsi abang ke chief guest lake akehai chief keba Himanta Biswa Sarma alangli pen setame lam thanponlo. Kedamtang ingdeng isi aron barim kachingrum amei ahut ke alangli Honghari, Honghari pu alam abang ningje. Karbi atum ke Honghari helo ahokpet ajutang jubat kirim kibi alanglitum helo. Adhorom kirim abang ke pu alangli ningjepon setame non ephoi abang ke alangli setame labangso Honghari, Karbi atum ke Honghari adhorom helo ahokpet kirim kibi lahai jutang jubat nim rokom pindeng sumpot lapen elam eki lun lam temu kirimpon ke la Honghari dhorom helo pu ningjepon setame non ephoi abang ke alangliphan setame paningjepon longle. Laso abang ke ningduklo. Lasi lahai hui kevangji apor along abang ke ilitum mane non ason ilitum aphan Honghari aphan amen aman apeng piponpe pulote ilitum ningdukpik lapen kedunji aphan setame ilitum kachesik aphan setame itum avedetji mane ining ke-oi abang dokoklo. Nelitum hadak setame ning oipik anlo. Mane Honghari pu kaningje ethe ta ningjeje. Laso amatsi nelitum abang ke dak mane ining keduk ong ilitum Honghari amei pensi kedun setame Honghari pu amen irponpedet apotsi nelitum mane ning keduk thu ke mane emek ri jangring an lasonsi dolo. Lasi nelitum ningdukpiklo laso amei kedun abang ke. Kadokave aphan abang ke lake to mesenlo kachingrum kala kethek apot abang ke labang ke ning karong he. Setame laso aman apeng nangpiponpe dak ilitum non dhorom ilitum Karbi Honghari adhorom pen ilitum dak West Karbi Anglong mate Nijang Karbi Anglong along abang ke itum habe pinpo atum an setame alanglitum helo nim rokom mane alanglitum helo kirim kibi lapen laso adunthu ilitum dak kaprek kaprek dak dolo ilitum keba adhorom pinpo sar habe atum setame dolo, Ser Hongthom amei setame dolo, Honghari amei pu setame dolo, lapen kaprek kaprek setame do-olang. Lasi ilitum abang ke la ilitum chingrumpet pensi pini labangso amei setame kedolo, ning kangsamse alam apotsi nelitum labangso amei abang kedoponlo. Pini dak Honghari amei ahin pen ilitum longri kehini aphan nanghangponlo. Lasi laso along kadokave chingvai chingsailo, ahoklo kedamtang tarik 18 arni aron barim laso amei kedo along abang akai Sar Tuliram Ronghang ahin pen rat aphan kapangrum kapaitong thekpot chorolo alangliphan. Te office lame lajak atum abang ke la Honghari aphan hanghedet pu alam pen pini pen an chingvailo. Lasi neli ahin pen amat ta ki Bilison Terang lapen Kangjang atum phone korilo. Kom se kom hala General Secretary Honghari amei pen arnam keku. Laso ke Honghari pensi kevang pu nangji apotlo he. Laso apotsi kadokave pini chingvailo. Lasi laso abang kadokave ta ninghon duk chibilo. Lasi kevangji apor ahut abang ke Karbi Honghari atum aphansi amen pupon nangji, lapen ilitum dak ke Songsar Recho, Bongsar Recho aso, ilitum ako ahut penta ilitum ke bisar kidar do. Itum ke chiklo arni along si kardom. Ohomia atum pulo, Itum aphan Guwahati nang-arjulo, আপোনালোকৰ ধৰ্ম মতামতটো কি? আমাৰ ধৰ্ম হ'ল কৰ্ম। Netum adhormo la keklem helo. Keklem kedam habe pinpo, so-arlo aphan man pini, arleng kethe aphan man pini netum adhormo ke lalo. Lasi neli ahin pen ke kadokave aphan pangdaklo, je non kevangji lang ke Karbi Honghari atum aphan hang nangpo, longri kehini sar habe amei aphan, lapen Serongthom, lapen nelitum laso aputhak abang ke non kevangji tarik 10 arni, May, tarik 1, laso aru achiklo. Nelitum kadokave Serongthom, longri kehini, lapen Honghari amei kedo-an nelitum dak Serdihun aklam alongsi nelitum mei pedoponji. Lasi laso amei along ke nelitum akaprek alam ke nelitum chingvai avelo, ladak Karbi atum adhorom ke hako pen Honghari apor Honghari si thirthip nangpo pusi ladak aluhi sarpo ahin akehai Longsing Ronghang Karbi Recho aphansi nelitum hangpo. Lasi nelitum kadokave aphanta aphansi pachini lamthe ingtonkoklo. Kardom.